Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa mahasiswa Universitas Terbuka dimanapun Anda berada. Selamat datang di sesi 3, bertemu kembali dengan saya Nani Suryani selaku tutor Anda dalam mata kuliah Manajemen Rekod Aktif. Pada sesi 3 ini kita akan belajar mengenai penciptaan arsip. Sumber belajar yang digunakan adalah modul 4, bahan materi pokok dengan kode ASIP 4318. Pada modul 4 ini berisi 3 kegiatan belajar, yaitu 1. Membahas tentang konsep penanganan dokumen. Yang kedua, membahas tentang pembuatan surat keluar dan dokumen internal. Yang ketiga, membahas tentang tata naskah dinas. Capaian pembelajaran pada sesi ini diharapkan mahasiswa menjelaskan tentang bagaimana melaksanakan penilaian arsip yang meliputi penanganan dokumen, pembuatan surat keluar dan dokumen internal, dan tata naskah dinas. Pada sesi 3 ini, saya ingin kembali mengajak para mahasiswa untuk aktif memberikan tanggapan dalam forum diskusi, dan pada sesi ini pula ada tugas untuk dikerjakan. Semoga segala aktivitas pembelajaran dapat berjalan lancar. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.